Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita riding malam mingguan bersama kawan-kawan yang lainnya. Ini kok lama banget jalannya, nungguin siapa? Oke, kita berangkat. Gaspol. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ketinggalan rombongan. Ini kaca helm gua gelap banget. Masuk YouTube lagi. Kita naik ride bareng-bareng. Cuma tadi nungguin ngisi bensin dulu. Jadi yang lain udah duluan, kita nyusul. Ini kaca helm gua gelap banget. Gemerlip lintang sepeda-sepedahan. Nih kalau belum panas gini nih, batuk-batuk motornya. Mana yang lainnya nih? Mudah-mudahan audio gua nggak error. Ini gua sambil ngemut permen, jadinya agak susah ngomongnya. Kenapa itu? Ini ketinggalan tapi santai ya. Belum tahu tempatnya juga sih. Kita mau ke acara nikahan kalau nggak salah tuh, dari keluarga Ircil. Ircil apa ya kepanjangannya ya, lupa gua. Ya pokoknya itu aja lah.
Gua makan permen dulu biar enak gua ngomongnya. Gua makan permen pakai kumur-kumur. Bah. Oke, permennya udah habis. Ini mah kita tim santai. Menghemat bahan bakar. Ini gua kalau sendiri, wah udah gaspol pasti nih. Cuma berhubung sama tim santai, kita mah tim ini mah nggak usah kebut-kebutan. Tapi kalau sekali barbar ya udah dilibas semuanya. Ini bingung gua mau ngomong apaan ya. Sing lianin di ngarep mancak. Kenapakah ini? Yang satu ada trouble motornya, jadi dia putar balik. Gaspol. Digang coy, jangan kenceng-kenceng, kasihan tangga. Ini mah kebalik, tadi yang di jalan sana slow, sekarang yang di gang sini kenceng. Setelah tidak masalah. Oh,
masuk ke dalamnya lumayan jauh ternyata. Oh, di sini acaranya. Oke, kita close di sini aja.